Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the sign. We're diving into the penultimate episode, episode 11. And actually, this is the first time I have been this early for watching this series, or maybe any series, because I'm going out of town later today for gigs that I have all of next week. And I was like, okay, well, let me get up early so I can go to the gym and I can do some cleaning, pack, and, you know, maybe record a couple reactions so I have some stuff to, you know, put out while I'm on the road. And I was like, okay, well, let me, it's sign day. Let me see. So I hop on my computer and it's like, nope, episode 11 is not available yet. It is available in 3 minutes. I'm like, oh, I'm here for like the premiere of the episode. So, okay. So it has just gone live 2 minutes ago. So we're going to dive in and just see where episode 11 takes us. ราคา 550 บาท จำหน่ายที่ www.scientificmajor.com วันนี้เราต้องหาข้อมูลทุกอย่าง It's like part 4 of the episodes doesn't go live for like another 36 minutes, I think it said. So it's like we're like the live chat is currently going. ทำไมไม่บอกความจริงเรื่องนี้กับพวกเราวะ หรือว่าสารวัตรคือคนของมนตรีวะ สารวัตรรู้จักพ่อผมไหมครับ พ่อของคุณถูกหักหลังจากคนในหน่วยหัวหน้าทีมพ่อคุณ ผมกับครอบครัวมาอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ครับ I'm gonna say something in the live chat just to show my support. รีบไปที่บ้านนิ้งเร็ว มึงว่าไงนะคุณนิ้งตายแล้วเหรอคุณนิ้งไม่ทิ้งหลักฐานไว้ให้เราแต่เราก็ช่วยเขาไว้ไม่ได้คุณต้องเจอเรื่องนี้กี่ครั้งวะแกรวบรวมงานศิลปะให้ได้เยอะที่สุดเพราะครั้งนี้ของที่จะส่งรถใหญ่ได้ของมาก็รีบส่งไปที่โกดังที่หนองคายกับพวกคนงานที่เขาไปหาของในป่านะครับไก่มันถึกซื้อสมิงขาตายครับ Yes, there was a whole Tiger Man thing that was happening, which you guys told me that that's another. จากรายงานข้อมูลบริเวณริมแม่น้ำโขงระหว่างชายแดนไทยและลาวเส้นทางนี้มักจะเป็นเส้นทางที่มีการลักลอบขนยาเสพติดจากฝั่งสปป.ลาวข้ามมาฝั่งไทยโดยจะใช้ช่องทางทางธรรมชาติและจะมีการจ้างวานชาวบ้านให้ล่องเรือไปรับและแอบมาขึ้นฝั่งที่ไทยซึ่งยาเสพติดที่จับกุมได้จะมีทั้งยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนพื้นที่ที่น่าสงสัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นที่พักและผลิตยาเสพติดของมนตรีอาจจะอยู่บริเวณเขตป่าสงวนของหนองคายครับในการบุกกวาดล้างครั้งนี้เราจะทำงานร่วมกับป่าไม้และกองทัพเรือโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะคอยให้ความช่วยเหลือเราในการลงสำรวจพื้นที่ป่าและหน่วยนรค.ของกองทัพเรือจะช่วยเหลือเราด้านกองกำลังเสริมในกรณีที่จะมีการเข้าบุกจับสารวัตรครับเราจะไม่ตามพยากับทานมาช่วยหรอครับนั่นสิครับสารวัตรผมว่าไอ้ทานมันอยากเข้าร่วมการจับกุมครั้งนี้นะครับตอนนี้มันก็อยู่ที่บ้านยายมันที่หนองคายด้วยให้ผมโทรหาเลยไอ้ทานมันอยากจับมนตรีมากแค่ไหนสารวัตรก็รู้นี่ครับให้โอกาสมันเถอะนะครับทุกคนไปเตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปหนองคายกันครับ Yeah, I put these guns away. It's dangerous. ใจคุณอยู่ก่อน Oh, sir. You're gonna hurt somebody with those guns. Please let it be me. ครับผมอยากทราบว่าทำไมทานถึงรู้ว่านิ้งกำลังจะถูกฆ่าคือที่ไอ้ทานมันรู้เพราะว่ามันสามารถเห็นลางสังหรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ครับลางสังหรณ์ครับหลังจากที่ไอ้ทานมันเกิดอุบัติเหตุพร้อมกับพ่อแม่ของมันหลังจากนั้นมันก็เห็นลางสังหรณ์มาเรื่อยๆครับสารวัตรรวมถึงคดีที่มันผ่านมามันก็เห็นลางสังหรณ์ล่วงหน้ามาตลอดผมให้โอกาสคุณเล่าความจริงอีกครั้งในใหญ่ I'm telling you the truth ผมพูดเรื่องจริงนะครับสารวัตร But I mean I can see how that would be difficult to การล่วงหน้าได้จริง understand if you don't believe like if you don't believe already in the like supernatural sort of things that could exist in the world or the fantasy element, then it can be very difficult to be like, oh yeah, he's got visions. Of course. Why didn't I think of that? Understandable.
Sweet boy, I love him. ฝันที่เหมือนว่ามันจะเป็นความจริงทุกสิ่งที่เหมือนวนเวียนอยู่กับวันวานเหมือนฉันนั้นเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกกำหนดเอาไว้ฉันนั้นเชื่อในลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์นำทางให้พบเจอให้รู้ความจริงนั้นเป็นดังลางสังหรณ์มันคือลางสังหรณ์อดีตและอนาคตปรากฏให้ฉันได้รู้ความจริงลางสังหรณ์ลางพี่ขามคุณต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับโอ้ความจริงผมบอกไปเบิดแล้วครับต้องเป็นความจริงเบิดเลยครับเมื่อคืนมีใครเข้าห้องโจ้หรือเปล่าครับผมโมโหครับแต่ดูจากร่องรอยข้าวของเหมือนมีการถูกรื้อคนนะครับผมว่าบักโจ้นี้ มันเก็บของมาเป็นระเบียบครับ No, he's just a mess. มันเป็นคนบ่เรียบร้อยเป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับแล้วปกติมันก็บ่ค่อยสุงสิงกับไผผมโมโหจากมันปานใดครับคุณสองคนมาหาหยังครับมาหาเสือสมิงครับผมมาหายาเสพติดครับเพราะผลตรวจของโจ้พบสารเสพติดในร่างกายคุณยายผมบอกว่าพี่ขามเป็นหัวหน้าคนงานและคนดูแลโรงไม้ที่นี่ไม่รู้เลยเหรอครับว่าโจ้ติดยาบ่หูอีหลีครับผมบ่หูจากมันปานใดครับแล้วเสือสมิงนี่มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพาผมไปเจอได้ไหมครับบ่ดอกครับมันเป็นตาย่านครับมันก็คือผีแล้วก็เป็นคนแปลงร่างเป็นเสือครับโอ้ยผมเอาด้ามเลยเด้อครับผมขอตัวพี่นอนครับย่านครับSomething sketchy here. นี่มึงจะไปกวนตีนแย่พี่ขามทำไมวะเราต้องการข้อมูลจากเขาอีกเยอะนะเว้ยจะกวนตีนเพื่อหาข้อมูลไงนี่ดูทำไมรอยเท้านี่ถึงอยู่ของโจได้ปกติมันก็บ่ค่อยสุงสิงกับไผผมโมโหจากมันปานใดครับผมว่ามันเป็นคนบ่เรียบร้อยเป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับคุณสองคนมาหาหยังครับมึงก็ได้ยินที่ขามพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าโจไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครแต่ทำไมมีรอยเท้าขามอยู่ในห้องโจ You would think if you were gonna like try and มีเรื่องปิดบังพวกเราอยู่ like set something up or hide something from these guys, you would do a better job of. But I guess not everybody has that much foresight to think maybe wipe up my muddy boot prints that I've left in the house. I mean, it's your fault. You did a bad job at hiding whatever you're trying to hide. ไปทานมึงขึ้นไปดูข้างบนเลยเจออะไรไหมไม่มีเลยวะเฮ้ยทานมาดูนี่Looks like drugs มัน of เกี่ยว some ข้อง sort. กับยาเสพติดอย่างที่มึงคิดจริงๆด้วยถ้างั้นเราต้องรีบหาศพของคนงานที่ชื่อไก่ให้เจอจะได้เป็นหลักฐานจับขามได้
Lord, that is a bright ass flashlight. I need one of those. มึงโทรหาหมอชลทรทำไมกูจะปรึกษาพี่หมอเรื่องที่จะให้คนงานที่นี่ตรวจหาสารเสพติดหมอคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะป่าววะแต่กูไว้ใจแค่พี่หมอกูไม่ไว้ใจมันไง Yes, you know this, Tharn. You know this. พี่อาเอาโทรศัพท์กู I ขึ้น mean, มา yes, give him back his phone. It is his phone. เดี๋ยวกูจัดการเรื่องตามหาคนมาตรวจสอบสารเสพติดที่นี่เองมึงไม่ต้องยุ่งเรื่องของครอบครัวกูจัดการเองได้กูไม่ใช่ครอบครัวมึง I am your family. พี่อาเรื่องกูกับพี่หมอมึงก็รู้ว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับพี่หมอมึงเลิกหึงเลิกห่วงกูกับพี่หมอไม่ได้หรอวะ Girl, you overheard the conversation. Don't pretend like you're brand new. จากชีวิตมึงกูจะขวางแล้วทำอยู่แบบนี้แหละต่อให้มึงไม่ไว้ใจพี่หมอมึงไว้ใจกูไม่ได้หรอวะทำไมมึงต้องวุ่นวายเกี่ยวกับพี่หมอด้วยเขาไม่ทำอะไรให้มึงถึงได้เกลียดเขาขนาดเนี้ยเพราะมันคือพญานาคไง Okay, well. ที่อดีตชาติคอยขัดขวางความรักระหว่างกูกับมึงอะ Okay, well, here we go. Conversation that needed to be had at some point. หมอชโลธรคือคนที่พยายามฆ่ากูแล้วเอามึงไปจากชีวิตกูตอนที่กูจมน้ำเกือบตายก็เป็น Every time I almost drown. มันพยายามที่จะฆ่ากูไม่คิดเลยนะแค่มึงไม่อยากให้กูอยู่ใกล้กับพี่ I'm sorry. Did I invent the part last episode where he overheard the Abbot and him talking about ไม่ this? เชื่อนะมึงไปถามหลวงพ่อได้เลยหลวงพ่อก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันพอได้แล้วพญากูจะคิดซะว่ากูไม่ได้ยินสิ่งที่มึงพูดวันนี้แล้วมึงก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับกูอีกกูมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำศพของคนงานที่ชื่อไก่ต้องอยู่ในป่านี้กูต้องหาให้เจอ Yes, let's separate right now. We're in a strange area that we're not familiar with right now, investigating drugs and shenanigans and death and murder. Let's separate. Oh God, Tharn, I need you to use your head sometimes. It's okay, Grandma. ใกล้ถึงเวลาของคุณแล้วสินะ No, it's not. Don't worry, Grandma. He gonna be fine. ไม่ต้องห่วงนะแม่จะดูแลทานเองแกสองคนไม่ต้องห่วงทานลุกขึ้นมากินข้าวบ้างเถอะลูกอย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องเลยทานคุณเป็นใครอ่ะเข้ามาในห้องหลานฉันได้ Excuse ยัง me, ไง fine ass half naked man. Why are you in my grandson's room? Police. Granted, the police ain't gonna be able to do anything to him, but like. คุณยายครับ ผมคิดถึงยายที่สุดเลย แหมมาถึงก็ปากหวานใช่นะอ่ะแล้วไหนอะเพื่อนที่บอกจะแนะนำให้ยายรู้จักอ๋ออยู่นี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักพี่หมอครับนี่ไงครับคุณยายคนที่ผมจะพามาให้คุณยายรู้จัก He's like, you better keep your mouth shut, Grandma. พญาคุ้มครอง
องฐานด้วยนะลูก He gonna do his best, Grandma. Don't worry. I wonder if she's talked to the abbot about this half-naked grown-ass man who was in her grandson's bedroom. Because I would have some concerns myself.คุณย่าคะคุณยายคะกินอาหารเช้ากันสักนิดเถอะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณย่าคุณยายจะเป็นลมเอาอ่ะ We're concerned about some stuff, baby girl. ไม่ค่อยสนิทด้วยค่ะได้ยินเสียงน่ากลัวดังออกมาจากป่าหรือว่าเสียงเสือสมิงนั่นจะเป็นเรื่องจริงคะย่ายังไม่หิวพี่ชายเราอะหายไปกับทานทั้งคืนไม่กลับมาย่าโทรไปก็ไม่รับขอให้ทั้งคู่กลับมาอย่างปลอดภัยทีเถอะนี่ขนาดตำรวจเองอะยังบอกว่าจะจัดการเองก็ยังไม่ฟังฉันว่าครั้งนี้คงไม่ได้มาพักผ่อนพักร้อนแล้วนะคะ Grandma's like, you know, we ain't never coming back to the city. Every time I come here, something bad goes down with my grandson. I can't afford it. My heart can't take it. คุณย่าคะคุณยายคะพี่ทันพี่พยากลับมาแล้วค่ะฮะพี่พยาพี่ทันเป็นยังไงบ้างอะยายเป็นห่วงแทบแย่หายไปทั้งคืนเลยโทรไปก็ไม่รับผมไปหาเบาะแสเรื่องโจ้มาครับแต่ไม่เจออะไรเลยขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับโจ้ยังไม่ยอมพูดอะไรเลยครับเอาแต่ยืนยันว่าคนที่ชื่อไก่ตายเพราะถูกสมิงฆ่าแต่ผลตรวจปัสสาวะของโจ้พบสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะครับยายครับผมขอไปคนที่บ้านพักโจ้ได้ไหมครับในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดในบ้านเราผมเป็นห่วงยายครับเข้าไปคุยกันข้างในไปนั่งพักผ่อนกันก่อนไหมลูกมะทานยายขอคุยอะไรด้วยหน่อย Okay. I need to tell you about this grown-ass doctor I found shirtless in your bedroom while you were 10 years old. ทำไมยายดูสีหน้าไม่ดีเลยครับยายแค่รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนตอนที่เสียพ่อแม่ของทานไปดูเหมือนความรู้สึกแบบนั้นนะมันจะกลับมาอีกคำที่หลวงพ่อเคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ทานยังเป็นเด็กยายไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำกับทานอีกยายได้แต่ภาวนาว่าเรื่องที่หลวงพ่อบอกว่าใครอีกคนที่จะช่วยให้ทานหลุดพ้นจากผลกรรมนี้จะเป็นพยาผมรู้นะครับว่ายายเป็นห่วงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่มันอาจจะเกี่ยวพันกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ผมเป็นตำรวจนะครับยายเลือดพ่ออยู่ในตัวผม Yes. But there's also something supernatural going on, and I don't want you to die. คนที่ฆ่าพ่อคนที่ทำให้เรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่เครือข่ายยาเสพติดที่มนตรีเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังมันต้องมีอะไรเชื่อมโยงกันแล้วผมจะหาหลักฐานมาจัดการมันให้ได้ผมจะระวังตัวให้มาก You better be. แล้วผมจะรีบแจ้งเรื่องนี้ไปที่หน่วย
ให้รีบส่งคนมาสนับสนุนที่นี่ผมสัญญานะครับว่าจะไม่ผีพรามทำอะไรใจร้อนให้ยายจะต้องเป็นห่วง Maybe don't make that promise because you seem to be very impulsive. ว่ายายห้ามทานไม่ได้แต่อยากจะให้ตั้งสติให้ดีถ้าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเป็นจริงเขาคนนั้นคงกำลังจะมาทวงเอาทานคืน Also, that person is the doctor friend that you brought home that one time. Maybe we drop that little bit of information so he knows who to look out for. People keep telling him to be careful of this force and they don't tell him who the force is. ให้กันแล้วกันนะครับท่าน ครับขอบคุณครับเอ้ยพรุ่งนี้รีบให้คนไปส่งของให้ท่านนะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยถ้าพวกมันหักหลังกูขึ้นมาพวกมันก็ไม่รอดเหมือนกันได้ครับท่านแล้วนี่มึงให้คนไปรับยาฝั่งนู้นหรือยังกำลังจะไปครับท่านเอ้ยมึงไอ้หนุ่มที่ถือปืนเนี่ยเดี๋ยวมึงไปกับไอ้คมนะจะได้เรียนรู้งานเอาไว้ด้วยครับสงสัยหมดยาล็อตนี้กูคงต้องพักก่อนละไอ้สารวัตรอักมันกัดกูไม่ปล่อยเลยกูต้องเชือดมันก่อนละSo I know some people were in the comment section like they think that this guy is working for Inspector Ock and he's just deep undercover and Tharn and the rest of them were about to blow his cover. That could be and that would be a nice little touch here, so we'll have to wait and see. Because we really haven't had a whole lot of interaction with him other than the fact that he seemed like an asshole in the first episode.ผมต้องการคนที่รู้เส้นทางของโจ้กับไก่ที่เข้าไปหาของป่าวันนั้นผมมีค่าจ้างให้10,000มีใครพอจะพาผมไปได้ไหมครับ I volunteer หรือต้องการเท่าไหร่บอกผมได้นะครับผมว่าไม่มีใครกล้าพาคุณ2 คนเข้าไปหรอกครับเพราะทุกคนกลัวเรื่องเสือสมิงที่โจ้มันบอกไม่ต้องกลัวนะครับเสือสมิงมันไม่มีจริงอาการที่โจ้เป็นมันคืออาการหลอนยาผลตรวจของตำรวจก็ออกมาแล้วว่าโจ้เสพยาเสพติดโอ้ยแต่คุณไอ้เสือแนวนั้นก็ตามใจเด้อแต่ว่าพวกเขาเสือว่าบ่ไก่ดึกเสือสมิงจับกินแม่นบ่พวกเขาแมนไปขอเตือนหน่อยก่อนเด้อท่านเจ้ากล้าเข้าไปในป่านั้นถึกเสือสมิงจับกินสู้ข่อยบ่รับผิดชอบมีใครกล้าไปบ่ตามใจคุณเลยมัวสิไปเฮ็ดงานล่ะไปลูกShifty can't be trusted. ตำรวจที่คุมตัวโจ้บอกว่าโจ้ยังมีอาการหลอนอยู่ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องนี่คงให้การเรื่องทางเข้าป่าไม่ได้แน่ๆกูว่าขามคงวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วล่ะถ้าเกิดศพของคนที่ชื่อไก่อยู่ในป่าจริงแล้วก็กูกลัวว่าถ้าเสือหรือสัตว์กินเนื้อมาเจอเข้าอะเราหาหลักฐานมาจับคนร้ายไม่ได้แน่ๆเฮ้ยไม่เป็นไรกูเห็นขามกำลังจะถูกฆ่าไอ้ทานเดี๋ยวไอ้ทานไอ้ทานเดี๋ยวมีใครเห็นข่าวไหมครับมีใครเห็นข่าวไหมฮะขามจะกลับเข้าไปในป่าไปจัดการทำลายหลักฐาน
Please be careful. We know how you are with water, Phaya. Please. พวกเราเจอข่าวแล้ววะทานนี่น่าจะเป็นทางที่ขามใช้เป็นประจำมันถึงทำสัญลักษณ์นี้ไว้ว่าบริเวณนี้น่าเป็นจุดที่ต้องสงสัยอยู่ใกล้กับโรงไม้ของยายทานเลยนะ No, what do you mean? What do you mean? It's time. I don't want to watch the preview for the next part. Just show me the next part. Okay, well, we got 1 minute. So we're just going to sit here and chat for a minute until this next part is live. Okay, never mind. It's 11:29 now. Let me refresh. Rude and disrespectful. Excuse me. It is. There we go. I was gonna say it's 11:29. Oh Lord, I don't need the long premiere. See, this is why I don't watch the premieres. This is probably why I'm never up for the premieres. I'm like, I don't have time to wait the 50 however many seconds until you start the episode. I just want to dive straight into the next part of the episode. Well, we're just gonna sit here and chit chat a little bit then. I would love it if Tharn would just think a little bit more. Sometimes he frustrates the living hell out of me. Because, like, he overheard the conversation with the Abbot and Phaya last episode. And he's already seen enough interactions with Phaya and Chonlatee to know that there is some definite hostility there and it's not just jealousy. And now Phaya has come out and told him the truth. And look, I get it. Chonlatee has been his friend all this time. He has no reason not to trust him. But like, girl, the evidence just keeps stacking and stacking and stacking. Eventually, you're gonna have to start asking some questions. My baby. เป็นไงบ้างไอ้ทานโทรไม่รับเลยวะส่งไลน์ไปก็ไม่อ่าน I mean, he doesn't pick up anyone's calls these days, apparently. Grandma was calling all damn night, and he's in his own world. ไม่รู้มันทำอะไรกันอยู่ Granted, he probably has his phone on vibrate as he should, because I wouldn't want to ring in while he's out here trying to be all sneaky and shit. But like, you know, maybe take a peek every once in a while. เรื่องนั้นมึงไม่ต้องห่วงอ่ะกูวางแผนไว้แล้วก็กะให้มัน2 คนเนียนๆมาเจอสารวัตรที่นี่เฮ้ยสารวัตรมาเตรียมตัวให้พร้อมเจ้าที่ป่าไม้ถึงแล้วว่าไงบ้างครับท่านคณะกรรมการทางวินัยอนุญาตให้ทานกลับมาปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ
ทราบครับ ถ้าให้ผมตีวงแคบนะครับผมว่าบริเวณนี้น่าเป็นจุดที่ต้องสงสัยน่าจะมีการผลิตยาเสพติดเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นเขตป่ารกทึบมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมากแล้วไม่ค่อยมีชาวบ้านเข้าไปสารวัตรครับบริเวณป่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกอยู่ใกล้กับโรงไม้ของยายทานเลยนะครับผมว่าเราตามไปทานมาช่วยนะ You've tried calling Tharn. He's not picking up your phone calls. Okay, were y'all already that close? So you didn't see him get killed, which the vision didn't look like he was getting killed anyway. Like, we saw a hand coming out of the ground, and we saw him turn around and there was a gunshot sound. Which I guess, without seeing the whole thing, I could see how he might jump to that conclusion, like he's getting flashes of him being killed, but no. นั่นเป็นคนที่ขโมยยาแล้วมาที่ก่อนนี่พี่ชาติเดี๋ยวมึงไปจัดการในคนที่ขโมยยาไอ้กูจะจัดการในตำรวจ2 คนนี้เองบอกตัวซะกูบอกว่ากูไม่ได้เห็นหนังพิษกูเห็นนะศพที่หลุมอ่ะคือศพของไก่ I mean, you're destroying evidence. ขุดออกมาคือยาเสพติดใช่ไหมถามไปเอายาเสพติดมาจากไหนไปทำ Like, I didn't do anything wrong, except for all of the wrong things that you just watched me do. Oh, I'm awake, I'm awake. Sorry, that's my alarm on my phone. I mean, it was just a branch. ทุกคนกระจายกำลังไม่มีเวลาแล้วนำผมลงพื้นที่ไปเลยครับ Phaya, how many bullets you got in this little gun? Oh my god. Yeah, get yourself a new gun. Did you guys finally find people that you can successfully beat in a fight? Oh, and we just went straight to the face with that shot. Oh, good. Oh no, you guys didn't shoot him. I was like, damn, Phaya. Okay, maybe let's not waste all of the bullets like that. Woo! That was a nice punch. Hey, is the next part gonna be ready for me? No, because I think... Oh, no, it is. I think it said 11:30 or 36 minutes. No, son of a... 38. Okay, we got 1 more minute. I don't want to watch the little previews for the next part, because I'm going to jump into the next part now. I don't need to see what's going to happen. It's fine. It's fine. We got...
Waiting. 37. Almost there. And then after I do this, I'm gonna have to wait another minute for that whole intro screen to get through to get. Hurry up! Never again will I be here for a premiere. Never. This goes against all of my just binge watching instincts. It is 38. It's 11:38. I'm looking at the time right here. It's 11:38. Start the episode. Start part 4. Thank you. I was gonna say y'all starting to push me off.ลางสังหรณ์ Final Episode Live Streaming ราคา 550 บาท จำหน่ายที่ www.thaiticketmajor.com Oh, true child, not a cliff, Lord. Okay, well this doesn't look good for y'all. So much for that. Oop, don't kick us off the cliff. มันจะกัดกูไม่ปล่อยเลยหรือยังไงวะ พรุ่งนี้คงเรียบร้อยครับท่าน มึงรีบเคลียร์ของรถนี้อย่าให้พลาดนะครับ พี่ จับคนขโมยยาได้ไหม มันหนีไปได้ แล้วไอ้ตำรวจ2 คนนั้นเป็นไงบ้างอะ Is that a maybe? Granted, he believes he did. มึงอย่าปล่อยมือกูแล้วไงจับมือกูไว้มึงทำอะไรวะปล่อยมือกูไม่กูไม่มีทางทิ้งมึงไว้ที่นี่หรอกบอกให้มึงปล่อยไงมึงจะไม่ไหวแล้วนะ Well, baby, just pull your other arm up and, like, I can see all these rocks you can grab onto, but มึงจะทิ้งกูไปเหรอวะ Phaya, just like I meant put your other arm up on one of those rocks. ทำยังไงพยาไม่กูขอโทษนะ I mean, okay, if we need some unnecessary dramatics, I suppose. ทำยังไงเนี่ยไม่พยา Is this where he gets his Garuda powers and he takes flight? Okay, well, so much for that plan, Phaya. Thank you, Dr. Chonlatee.
หมดมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม Fine, whatever. ไม่ต้องพูดอะไรเพราะพยาบอกความจริงทุกอย่างกับ I feel like we had enough evidence to believe that it was true, but okay. แสดงว่า I need to see it with my own ที่ eyes. ผ่านมาทั้งหมด ทุกคนที่ทานรักจะต้องจากไปเป็นฝีมือของพี่หมอใช่ไหม พี่ขอโทษแต่พี่เสียทานไปไม่ได้จริง Well, I don't think he's going to want to be with you after knowing that you kind of caused some of this other stuff to happen. So maybe try again next lifetime and just have a better ๆทาน approach. ช่วยอะไรพยามันไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจบแล้ว พี่หมอหมายความว่ายังไง พี่เคยเตือนทานแล้วไงว่าถ้าทานเลือกที่จะรักกับไอ้พยาสุดท้ายทานต้องเสียมันไปทานไม่มีทางที่จะรักใครมีแค่พี่คนเดียวที่จะอยู่ข้างทานและจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจหรือสูญเสียอะไรทั้งนั้นแต่ทาน I mean, you're making me cry a lot right now. ไอ้พยามันตายแล้วต่อให้ทานช่วยมันขึ้นมาได้สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดี I don't think he did. ทานไม่มีวันที่จะรักกับมันได้มีแค่พี่คนเดียวที่จะอยู่เคียงข้างทานทานเป็นของพี่เป็นของพี่คนเดียวเท่านั้นและจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจ I mean, it's a little late for that. You've made me cry and lose a lot of people my entire life. This is... And here we case in point. I'm crying right now. I will never make you cry as I currently make you cry. ทานต้องรับปากว่าทานจะกลับไปกับพี่ I have no reason to want to go with you. ทานไม่ไปไหนกับพี่ทั้งนั้น ถ้าอย่าบีบให้พี่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้เลยนะถ้าทานเลือกที่จะอยู่ข้างไอ้พยาไม่ใช่แค่ไอ้พยาคนเดียวที่พี่จะฆ่าแต่อาจเป็นทุกคนที่ทานรักก็ได้พี่หมอถึงเวลาที่ทานต้องเลือกแล้ว Can we just like find a way to kill him maybe? มันไม่ใช่แค่ชีวิตของไอ้พยาที่ทานรักแต่มันหมายถึงชีวิตของทุกคนที่ทานรัก So maybe we can like agree to go with him and he can like revive our Naga memories and powers, and then maybe once I have those powers enacted I can kill him and then go back to my life. You อยู่ไหนกันแล้วครับเรากำลังจะเข้าบุกจับแล้วผมว่าสารวัตรไปตามไอ้พยากับไปทานก่อนดีกว่าตอนนี้มันโดนทำร้ายอะไรนะ Oh, you gonna get ทาน killed? กับพยาถูกทำร้ายเหรอแต่ตอนนี้เขาอยู่ไหนพยากับทานมันอยู่ที่ I knew it because you มึงคุยกับใคร I'm gonna say you're making yourself too obvious, baby boy. I don't know why he didn't just kill him right then and there. Why knock him out? Just like, well, maybe he wants to get information or something. I'm like, baby boy, you made it far too obvious for yourself. And the fact that you just ran to somewhere else in the same building that you're currently staking out, like, girl. I told y'all, he ain't dead. ปลอดภัยแล้วนะพยาไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมาช่วยใครจะมาช่วยวะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเราหายขำที่ไหนอะไม่เป็นไร Any chance you have your cell phone in your pocket? เดี๋ยวคืนนี้เรานอนพักที่นี่แหละพรุ่งนี้เราค่อยหาทางออกไปจากที่นี่กัน Any chance we have our cell phone?
Although knowing y'all probably didn't charge it.อย่างน้อยที่เราฝึกกับชีวิตรอดในป่าก็ได้เอามาใช้จริงวันนี้นะ I guess. At least something came in handy from that training session, because it wasn't y'all's ability to fight. คือกูต้องออกไปจากที่นี่แล้วตามคนมาช่วยไปด้วยกันนี่แหละถ้าเกิดมันขึ้นไปคนเดียวแล้วพวกโคมมีอยู่ข้างบนมันสู้ไม่ไหวหรอกไปก็ไปด้วยกันเจ็บมากใช่ไหม I mean, it fell off a cliff. นิดหน่อยขอโทษนะเว้ยชีวิตมึงตั้งแต่มาเจอกูมึงทั้งเจ็บตัวทั้งเกือบตายตลอดเลย I mean, he was being drowned before you came along into his life. You didn't help the matters stop, though. ต้องอยู่กับความเสี่ยงอะไรแบบนี้อยู่แล้วกูดีใจนะที่ชีวิตกูได้เจอมึงมึงทำให้ชีวิตกูมีความสุขที่สุดกูสัญญาว่ากูจะไม่มีวันลืมมึงเพราะมึงคือคนที่กูรักว่ากูจะรักตลอดไปเฮ้ยท่านมึงเป็นไรปะเนี่ยมึงอยู่ทำไมพูดอะไรแบบนี้Happy about that? Oh, of course that's where y'all want to end the damn episode. Okay, well that was episode 11. So, yeah, we've only got one episode left, and I feel like all the cards are kind of on the table now. Phaya came out and said, hey, Dr. Chonlatee, he's the one out here who's been trying to kill me all these years. He's the one who keeps drowning me, this, that, the other. And Tharn was like, I can't believe you would stoop so low as to make up lies about my friend like this. And I'm like, oh my God, please don't. Tharn, don't you make me want to strangle you so many times throughout this series. Like, my God, what do you mean? What do you mean? Again, I know there were people in the comment section last episode because I'm out here like up Tharn's ass, like, there's put the pieces together, put the puzzle together, and there are people like, well, he doesn't really have all that much information to go off of in his defense. I'm like, fine, sure, whatever, I guess. But I'm like, this episode comes along like, you've got so much information at your disposal. You've got what Phaya has told you outright. You've had what you overheard Phaya and the Abbot tell you. You had this whole legend the Abbot has told you for so damn long at this particular point, and you've been living by the Abbot's words and concerns, except for when it comes to Phaya. Anytime Phaya steps up and is like, hey, you know, something's wrong, blah, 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 all of a sudden we want to act like we can't believe anything Phaya has to say. But so it's like, we got all of this information, and you're still just like, nope, I can't believe you'd make up lies. That's not the truth. It's not him, blah, blah, blah. And I'm like, granted, I get some people need to see things with their own eyes, but I'm like, baby, at least
think of the idea. Granted, yes, he's been his friend for a very long time, and you know, he's been very trustworthy. He's not really had a reason to doubt him. And when you've got really good friends that you've been friends with for years and years and years, and someone says something bad about your friends, you know, your instinct is to defend them. Your instinct is to say, oh no, they wouldn't do that. But when you've got so much evidence that comes up in your face, you know, maybe you should think to yourself, I wonder if it's a possibility. And then maybe you could go talk to your friend or something. And I'm sure that they might lie or, you know, whatever. But like, after there's so much being thrust in your face that, hey, this is a problem, this is the problem, this is a problem, maybe consider that this might be a problem, you know? So, you know, but whatever, it's finally out. Tharn believes now because he's seen it with his own eyes. He saw the Nagan nipples with his own eyes, and he's like, oh my god, it really is true. So now we'll have to see just what the final game, I guess, has in store for them, because they've got to get out of this cave. Don't know if Tharn is making a choice to stay with Phaya, or if this is just like a, okay, let me get Phaya to safety, goodbye, now I got to go with this guy to keep you all safe sort of thing. Don't know. When Dr. Chonlatee, you know, he disappeared with all his Nagad particles and whatnot, magic there when they were standing on the cliff top. Tharn also disappeared, but it was in a flash of orange light versus the green and black, you know, particle effect. So it's like, okay, that's much more in line with the Garuda. So did some of that Garuda energy transfer to him, and now or did Phaya's essence grab him and, you know, bring him to him? Don't know. Did Chonlatee send him over there? I don't know. But again, if it was something to do with Chonlatee and the Naga, it would have been that same green and black particle effect we've seen happen all throughout the series. So it's like, okay, something Garuda related grabbed Tharn, and I don't know if it was of his own accord, like he's like, hey, take me to Phaya, or if Phaya's Garuda essence snatched him away from Chonlatee, and Chonlatee is just like, oh my god, where'd he go? He's supposed to come with me. Don't know. We'll have to wait and see. But yeah, so we need to get them out of the cave. We've got Chart, who has, like people said in the comment section I mentioned here, was working undercover for Ak and almost had his cover blown however many episodes back. But now his cover is completely blown because of his, we'll call it negligence. Because again, I feel like you have done such a good job of infiltrating this organization, you know, this entire series. You've been in the front lines, and you're deep in here. You're seeing things, and it's like, great. But like now we're close to the finish line, and you're just like acting hella suspicious. And it's not even the fact that he asked the guy questions like, did you get rid of those 2 cops? It was the genuine look of concern in his eyes. I'm like, baby, you look like you are worried about these cops. Not like you're worried about these cops coming and finding you or something. You look like you're worried about these cops' survival. So I'm like, okay, 1. Then 2, like, okay, you've got this information that they've been attacked, blah, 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 blah. So you just run off to the break room at this, you're in this big drug smuggling hideout, you know, and you just run off to the break room like, hey, I got some information, y'all. I'm like, you could have texted, you could have waited until you were elsewhere, you could have gone somewhere that wasn't immediately in this building. Granted, it would have been suspicious had he run off away from the facility in the middle of, you know, whatever work they're doing there. But I'm like, it doesn't help you anymore to just run off to like 5 feet away from the guy you were just asking questions about, to make a very loud phone call. So Chart's been captured, and thankfully they kept him alive, because he very easily could have just killed him right then and there. That guy's, it's not the first time he's killed people. Like, boom, done in there. Who the hell are you talking to? But they might want to question information, this, that, the other, torture him, whatever, who knows. But yeah, so there's that.
also, I guess, like I said, I can see how Tharn could have interpreted the last vision he saw as, was it Kem? The one guy who was running away from them. I could see how he could interpret that as him being killed or being harmed or something like that, just from the 2 flashes they showed him. Like in my head, I'm like, well, because well, he knows that Kai is dead too, and we're talking about his body might already be in the forest or something. So I'm like, when I see this hand floating out of the forest, like almost freshly dug up, my first thought was it's the guy whose body we've been looking for, and I didn't think about this guy. But I could see how you could jump to that conclusion. Gunshot at this person, now all of a sudden we see a hand hanging out the ground. But since that wasn't his vision, or that the vision happened exactly as he saw it, but since he misinterpreted the vision, I'm wondering if he hadn't acted on that vision, how things would have turned out in that scenario. Because, I mean, who knows? Maybe that guy would have ended up dead, because it seems as though Montre's right-hand man was, he told Chart, you go handle that guy and I'll handle the 2 cops. So it seemed like they were going to off him anyway. So, you know, he probably would have ended up dead instead of not being dead now. But then Tharn and Phaya wouldn't be hiding in a cliff at the moment because they wouldn't have gone to investigate. Who knows? But I know Tharn can't resist the urge to try and step in whenever his visions come into the picture. So, but it felt almost like it was a self-fulfilling prophecy. Like he saw it happen, so then he acted, and because he acted, it happened. Versus if he didn't act, then this chain of events probably wouldn't have happened this particular way. But whatever, doesn't matter. What else? I found it interesting. We got a lot of, or not a lot, but we got that little flashback from Grandma's perspective, Tarn's grandma's perspective, of just worrying that Dr. Chonlatee was coming for her grandson at this point, because, like, Lord, I would be so concerned if I were her. To, you know, I just lost my children. I don't remember if that was if they specified whether that was his maternal grandmother or paternal grandmother, but I just lost my children, and my grandson is not, you know, responding. He's not coming out to eat. Which, you know, understand, he just lost his parents. And then I walk into his room and there's this fully grown, half naked man just standing over his bed. I would be concerned. I would be screaming. I would be throwing shit. I would be calling police, the FBI, all kinds of stuff. Granted, it would not do anything to him because he's got mystical magical powers, but still, I would have had so many concerns. So I could see how, like, keeping that internalized all these years, and then seeing him later like, hey grandma, I want to introduce you to my doctor friend, here he is, and it's like, oh shit, okay, he's still here. Well, I can't, do I say something? I mean, even if she said something, would Tharn believe? Looking at Tarn's track record, probably not. But yeah, I can imagine how much stress that could probably have caused her throughout all of these years, and now kind of seeing this prophecy that the Abbot predicted kind of starting to manifest. She's worried. She's rightfully so worried. And just hopeful that Phaya is the person who can protect Tharn, as he has tried to do, even though Tharn doesn't want to listen. It's okay. It's okay. What else happened? What else happened? I think that's the majority of this. So we have this whole little cover up with the, you know, the drug smuggling and the guy who allegedly died from the Tiger Man, and, you know, Montre's men. Yeah, so we're just heading into the final act now. I don't know, especially since we only have one episode left,
if we're going to see any more of Paya's friend, that one girl from college who I just couldn't stand and everyone seemed to hate also. I don't know if we're going to see more of her, because in the beginning of the series they were setting up this potential budding romance storyline with her and Paya's little sister, and that's just kind of like gone nowhere. It just kind of like died off, and I'm like, okay, that's great because I don't need them to have a romance because I don't like her, but I'm like, I don't understand narratively why we would start introducing that if we weren't going to follow through with it in any way, shape, or form. So yeah, I'm curious if we're going to see her or have any more follow-up with that. And I think there were a couple other things I was thinking about during the episode, like, are we gonna follow up on this? Are we gonna, I don't remember what they are right now. But yeah, we'll see how they close out this game. Either way, it's been a very entertaining show, and sad to see it end. Who knows, maybe they'll come back for a season 2. Don't know where the storyline would go for season 2, but I guess we would have to see how this series ends first before we can even hypothesize about where season 2 would go. But either way, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. Don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, stranded. There was a time we had it all. The darkness took over, and we started to fall. Hey, the feelings I had for you, they never left. And now I'm standing here, stranded. Lost with no vision of how we used to be. Standing here, stranded. Standing here, stranded. Ooh, yeah. I was drowning, suffocating. When you pulled me out for air, I was running through the fire in the mountains that I see. Can't breathe without you. It's hard to see without you. Can't breathe without you. I can't live. No, I can't live. No, I can't live without you. It's hard to see without you. Can't breathe without you. Oh yeah. I can't live. No, I can't live. No, I can't live without you. Now we're together.